Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel slime yapacağız ve arkadaşlar tutkal ve boraks ile ben boraksımı hazırlamayı unuttum. Hemen video başladım. Ama videoda hazırlayacağım. Bir de arkadaşlar bu tıraş köpüksüz pufuduk olacak ve diş macunu ve suyla yaptım. Pufuduk bir köpüğüm var. Şöyle. Neyse arkadaşlar ben şimdi boraks suyumu hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar boraks suyum da hazır. Şimdi arkadaşlar onu kenara koyuyorum ve köpüğümü kabıma koyuyorum. Zaten malzemeleri saymama gerek yok arkadaşlar. Çünkü malzemeler belli. Tutkal, borakslı su ve ev yapımı köpük ile. Şimdi tutkalımı koyuyorum. Hepsini koyacağım. Oo, çok güzel. Hepsini koyacağım arkadaşlar bu arada. Söylemiştim ama belki duymayanlar için. Açılmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu açıp geliyorum. Arkadaşlar ben bunun kapağını kestim şöyle. Açılmadı çünkü inat şey. Şimdi kanda koyuyorum. Biraz da su ekleyeceğim. Koyacağım. Şöyle burada çay kaşığı var. Boraks su kaşığı. Hep üstüme fışkırdı. Dibinde kaldı biraz. Şöyle koyayım. Şimdi arkadaşlar bunu karıştırma vakti. Mor oluyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şöyle. Dökülecek. Oluyor mu? Şimdi iyice karıştıracağız. Şimdi arkadaşlar pufuduk olması lazım. Şurada kalmış sanırım. Arkadaşlar şimdi boraks suyu katmaya başlıyorum. Arkadaşlar sanırım boraks az olmuş. Biraz daha boraks koyacağım. İyice karıştıracağım. Boraks dipte kalıyor. Taratatam oluyor. Çok güzel. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok güzel. Durun.
Gerçekten çok güzel toparlanıyor. Çok az kaldı. Dın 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 dın. Oldu arkadaşlar. Çok güzel. Bir de pufuduk slime'lar ayrı bir güzel oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuzdur belki. Bu arada fazla boraks katmıyorum. Çünkü fazla boraks katınca çok kötü oluyor. Ay çok güzel. Oh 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 oh. Biraz daha boraks katacağım çünkü yapışıyor biraz. Şöyle. Çok korkuyorum. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel oldu gerçekten. Ay. İlk defa evde slime yaptım. İlk defa demeliyim de tutkal ve boraksla. Şöyle. Pamuk gibi oldu arkadaşlar ya. Pamuk şeker gibi. Pamuk şeker slime. Artık bunun adı pamuk şeker. Dın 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 dın. Şöyle. Oynadıkça güzel oluyor. Bir şöyle yapıyorlar ya da. Çok güzel oldu. Dın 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 dın. Oo, masada slime yaptık. Kapta yaptık aslında. Gerçekten güzel oldu. Şu an delirdim. Tutkal kalmış. Onu koysak mı? Hadi biraz tutkalı sürelim. İnşallah kötü olmaz yani. Bir şey olmaz ya. Yumuşatır. Bir de ele yapıştırır. Çok az. Borakslısı. Dün dün dün. Tutkal koyunca daha güzel oldu. Şunun son tutkalını koyunca biraz daha mı koysam? Pamuk şeker oldu. Pamuk şeker slime. Pamuk şekerim ne yapıyorsun canım ciğerim? Şöyle kaşığı alalım. Ay. Şurada da vardı. Ah ah. Yapıştı.
Neyse arkadaşlar bugün videom bu kadardı. Görüşürüz. Sen de görüşürüz Pamuk Şeker.